Paunakte bung 6. Thuhilhna tam sem. Ka tapa, na inveng adia mohkhu dia na din leh, mikhual adinga na khut na kichiam leh, na kama thute a awk na hih a, na kama thute a mat na hih leh, tuin hiai hihin, ka tapa, nang leh nang kihonkhiain, na inveng khut sungah na om chih theiin. Kuanin nang leh nang kiniamkhiak inla, na inveng va ngen ngutngutin, na mitte ihmusak kenla, na mitvunte leng lususak sam ken. Gamvakpa khuta sakhipi bang leh thangkampa khuta vasa bangin kihonkhiain, miksi kiangah hohin. Nang thadah a lampite ngaihtuah inla pilin, hausa heutu hiam vaihawm mi neilouin, nipi chiangin an a suttuah ua, pawltak chiangin an a kaikhawm hi. Bangtan ihmu ding na hia, aw thadah? Na ihmutna akipan chik chianga thou ding na hia? Neukha ihmut lai, neukha lusuk ihmu dinga, neukha khutkhepte, huchiin na gentheihna guta bangin a hongpai dia, huan na taksapna mi galthuam bangin. Mi phatuamlou, mi gilou, kam kiuangsak toh a vaka, a mittein chiamtehna a bawla, a khetein thu a gena, a khutzungtein chiamtehna a bawla, a lungtang sungah hoihlouhna a oma, gilou a gel gige a, kilemlouhna a tuh naknak hi. Huaiziakin a tuahsiatna thakhatin a hongtung dinga, thakhata kek gawpin hihdamna beiin a om ding hi. Toupan a muhdah thil guk a oma, ahi, amah adia kihhuai sagih a om hi. Mi kiuangsakte, lei zuau thei, mi hoih sisan suah khutte, ngaihtuahna gilou ngaihtuah lungtang, siatna hih dinga kintaite, zuauthu gen, palai taklou leh unaute laka kilemlouhna chi tuh. Angkawmlou dia hilhna. Ka tapa, na pa thupiak zuiin, huan na nu dan mangngilh ken. Na lungtang tungah vial gige inla, na ngawng kimah gakin. Na vak chiangin nang a honpi dinga, na ihmut chiangin nang a honveng ding hi. Huan na khanlawh chiangin nang a honhoupih ding hi. Thupiak lah khawnvak ahi ngala, huan dan vakna ahi. Huchiin hilhna, taihilhna, hinna lampi ahi. Numei gilou akipan, mikhual lei maitang phatna akipan nang hon kem ding hi. Na lungtangin a kilawmna lunggulh ken, a mitvunten nang a hon man kei hen. Numei kezuaknu ziakin pasal tanghou them a matin a om hi. Huchiin angkawmnun hinna manpha a zong sek hi. Miin a ang sungah mei a ala thei diam, a puante a kang kei diam? Ahihkeileh miin kuang thei sa tungah a vak thei diam, a khete a kang kei diam? Huchibangin kuapeuh invengte zi zuan, kuapeuh amah khoih gawt louin a om kei ding. Gutain a gilkial ziakin a lunggulhna taisak ding kia a, a guk leh miten guta a musit kei uhi. Himahleh muha a om leh a zah sagihin a din dinga, a invenga van tengteng a pe ding hi. Kuapeuh angkawm theihsiamna bei ahi, amah kha hihse dinga ahi ahi. Liamnate leh zumhuaite a mu ding, huan a zahpihhuaina nulmang ahi kei ding. Mullitna lah mi thangpaihna ahi ngala, huchiin phulak ni chiangin a hawi kei ding hi. Tatna a limsak kei dinga, thilpiak tampi pe lechin leng lungdamin a om kei ding hi.